Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama saya Deka Keluarga Tani. Selamat pagi teman-teman. Alhamdulillah pagi ini kita diberikan kesehatan, jadi kita bisa melakukan hal-hal yang positif dan akan berkegiatan seperti biasa di hutan. Alhamdulillah hari ini saya sedikit mendingan teman-teman, tidak terlalu jelek lagi kayak kemarin. Mudah-mudahan kita dapat berkegiatan dengan maksimal. Dan pagi ini saya sudah berkegiatan, yaitu panen jamur, teman. Karena kita di sini itu bujangan, ada Bang Iwan, Bang Wirta, dan saya sendiri, teman-teman. Ibu dan juga Naila Aidil itu balik ke desa, ingin belanja kebutuhan dapur, teman-teman, dan juga bahan makanan. Nah, jadi di sini, teman-teman, jamurnya itu udah mulai berkurang karena kayu-kayunya itu udah mulai banyak yang udah kelewatan rapuh, jadi jamurnya kurang. Dan di sini ada ini jamurnya. Nah, selain panen jamur, kita panen jagung, teman-teman. Kita akan masak jagung dan masak lauk. Nah, alhamdulillah kita panen lagi, teman-teman. Ini panen yang kedua jagungnya, dan nanti akan kita rebus. Dan sekarang akan kita kupas seperti apa isi jagungnya, teman-teman. Nah, tuh kayak gini jagungnya. Ya, ya. Nih, walaupun kecil, teman-teman, isinya tetap bagus. Sadar.
Nah, alhamdulillah dapat panen segini teman-teman, rebus. Oke, jadi jagungnya udah kita rebus teman-teman, dan ini adalah hasil jamurnya, dan kita masak nanti. Mantap. Oke teman-teman, jadi kita belum bisa melanjutkan pondoknya Bang Miftah dikarenakan kayu yang kecil itu belum ada. Tapi ini sebenarnya nggak terlalu banyak teman-teman, hanya beberapa saja. Ini dua batang, tiga, jadi sekitar 6 batang untuk posisi kayu kecilnya. Tapi kita belum cari, mudah-mudahan kita bisa menemukan di sini karena kita akan segera memasang bagian dinding. Karena ini tertunda, saya akan melanjutkan proses pembuatan, yaitu pagar kita kemarin teman-teman. Kita akan mulai memasang pagar lagi. Jadi untuk pondoknya Bang Miftah, mudah-mudahan besok kita diberikan kesehatan, jadi besok kita dapat kerjakan yang Bang Miftah teman-teman. Oke, kita ambil palu teman-teman di sini. Nah, cuma palu doang. Karena di sana ada paku, karena kita menggunakan paku yang kecil. Nah, kita akan mengerjakan yang ini teman-teman. Tuh, pagar yang ini sana.
Oke teman-teman, baru dapat segini nih. Jadi seperti ini bentuk pagarnya. Dan bagian atas memang tidak saya potong, tapi kelihatannya itu memang jelek teman-teman. Tapi nanti akan saya manfaatkan menjadi motif nanti teman-teman. Tuh. Jadi kalau dari luar seperti ini tuh. Nanti akan saya usahakan bentuk dari ujungnya ini menjadi sebuah motif nih. Iya. Ada ke pojok ke lekoyo banyak ah. Aku lah tahu apa. Kan atas. Ada yang. Tunggu kita lagi. Ada barang. Langsung dulu. Ini segan tadi. Aduh nih. Kenapa di bawah ini? Nyimpang.
Oke teman-teman, jadi sebaris arah ini udah selesai, dan yang di sebelah sini itu saya kasih jarak atau kasih renggang supaya memang bentuknya pagar teman. Tapi kalau kayak gini itu saya lihat itu seperti dinding, terlalu rapat dan tidak ada celah, jadi kurang enak dipandang. Tuh yang ini kayak gini, kalau yang itu seperti memang seperti pagar. Dan untuk atasannya juga ini memang saya biarkan kayak gitu, nanti bisa menjadi motif setelah kita kasih cat atau kita warnai nanti tuh. Nó kuat ya. Ini Baca apa ini kuat di mana? Kuat ya. Ini. Oke teman-teman, jadi kita akan apa? Nih ada makanan anjing malam hari. Tuh.
Ada ikan, tadinya kita beli ikan, ada sisa Indomie, kita campur. Nah, jadi seperti ini teman-teman. Oke, sekarang kita akan kasih anjing makan dulu. Heh, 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 tuh. Nah, yang ini teman-teman, ada yang nanya kemarin, apakah ini anjingnya Bang Wirta? Ini benar teman-teman, ini koyo, ini nama yang dinamai oleh Bang Wirta koyu. Dan satu lagi itu Rainbow. Nah, Rainbownya itu hilang teman-teman, nggak tahu di mana arahnya. Jadi sekarang koyunya Bang Wirta ini balik ke sini tuh. Oke, kita ya kasih makan bewok sama koyo. Hus, hus, hus. Jadi anjing-anjingnya itu teman-teman nurut. Apabila kita kasih makan, dia itu nggak mau langsung mendekat. Nah, yang ini bewok teman-teman, bewok. Nah, dan yang ini jatahnya tuh, jatahnya koyo. Nah, koyo. Tuh, koyo. Kalau koyo ini dia nggak mau teman-teman. Bila kita kasih makan, dia nggak mau langsung mendekat. Dan di sini itu satu anjing kita teman-teman, yang namanya Kocu itu nggak tahu kemana, hilang kemarin, hilang nggak tahu di mana. Kocunya lagi hamil, itu nggak pulang-pulang. Jadi kemarin itu sempat dicari oleh Bang Pir, tapi nggak ketemu juga teman-teman. Cuma ada ini sekarang anjing kita di sini. Ini namanya koyo teman-teman, bewok sama koyo teman-teman. Nih koyo teman-teman. Bisa sekali lampu LED kita mati teman-teman. Jadi kita cuma ngandal flash dari handphone. Nah, ini dia teman-teman, koyo. Dia itu memang takut sama kita teman-teman, koyo ini. Koyo itu kalau kita kasih makan dia tidak langsung mendekat. Setelah kita kasih nasi baru dia mendekat. Nah, itu koyonya Bang Wirta. Udah nyetap di sini, tapi sayang sekali kocunya kemarin itu udah hamil besar, itu hilang teman-teman. Nggak tahu apa melahir di tempat tetangga sini, padahal udah kita cari tapi belum ketemu juga teman-teman. Nah, di sebelah sana teman-teman, sepertinya suara yang aneh itu ada suaranya di sana, tapi kayaknya beda dengan yang malam itu. Tapi kalau kita ingin menuju ke sana itu harapannya ini sangat serut ataupun tebal sekali teman-teman. Tapi saya yakin kalau suara itu adalah suara burung malam. Itu suaranya teman-teman, saya yakin sekali kalau itu adalah suara burung malam. Tapi kali ini saya belum bisa membuktikan, karena untuk menuju ke sana itu sangat jauh sekali dan harus melalui rerempuan yang seperti itu, atau bekas ini tempat Bang Iwan menerbas teman-teman. Di ke arah sana tuh suaranya kayak suara orang memanggil.
Oke, jadi itu saja teman-teman kegiatan saya hari ini sampai ke malam ini. Alhamdulillah kita udah mulai membuat pagar. Jadi besok kalau seandainya kita sehat, kita akan melanjutkan pondoknya Bang Wirta. Jadi itu saja kegiatan saya malam ini. Semoga kalian suka dan terhibur. Bagi kalian yang baru menonton video saya, mohon dukungannya, tekan tombol subscribe, like, share, dan komen, dan juga memberikan kritikan, saran, dan masukan-masukannya untuk saya membuat video yang akan datang. Oke, jadi itu saja saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video terbaru dari saya.